level 1, level 2. Untuk yang kedua anginnya lebih kencang. Hair dryer Philips ini kecil, mungil seperti ini, pegangannya juga bisa dilipat, jadi gampang dibawa kemana-mana. Anginnya juga kenceng, jadi cocok buat kalian yang sering hair dryer atau ngeringin rambut atau sering bepergian, kalian bisa pakai hair dryer dari Philips ini. Khusus pembelian hari ini, hair dryer Philips lagi ada promo. Kalian klik di sini di keranjang di kiri bawah. Kalian dapat harga berapa? Komen, lagi ada promo, segera diambil promonya. Ayo, hair dryer Philips, ngeringin rambut jadi cepet pakai hair dryer Philips.